ginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 9:37 in the morning, ang oras na initod sa tukan sa to ay mga sponsor. Asin man po kanibata pang mga advertisers. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa ngaran ka kanakong pamilya, ag nga minanabutan kong kay Manwa. Ako po si Mayor Ripe Lacoste, kan Banwaanin Buhi. Nagpapaabot ning maugmang Pasko, ag mauswag na bagong taon kaninyo ngamin. Diyos mabalos. Jolly old St. Nicholas, lean your rear this way. Buwan na selebrasyon ta kakapaskuhan. Binamawag ko ng aming kita maging mamuya, masagana, imam ligtas, lalong-lalo na nangwan na namatyan ta ang epekto ka pandemya o kana COVID-19. Abi po akal inyong alkalde Atty. Fer Dizon Bulan, kay ba abilog kong pamilya. Pagpapaabot ka rin nyo sa maugmang Pasko asin manindong bagong taon. Abante, nabwa, abante. Paskong nagdaan, tila ba kung kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. An kapaskuhan, tandaanin pagrukyaw sa selebrasyon kan pagkamundag kan sa tong paratubos. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff, kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa Indo in Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Irigadyo Motor Corporation, Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo, Highway 1, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Oralios Funeral Homes, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel H. Tan and Helen B. Tan, Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Mama's Cafeteria, reserved lunch and snack, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Dote Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. Rockstone Hardware, owned and managed by Architect Jake Alvaro, San Nicolas, Iriga City. Knocking Spool
Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Parasina Bagapuro in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Lilian Labios de la Rosa, San Antonio, Iriga City. Mrs. Nelly Hermoso Largo, Santo Niño, Iriga City. Mr. and Mrs. Ricardo Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. William Oxiano and family, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Ang Kapaskuhan maging tanda man lugod nin pagkaminot muutan kan lambang saro sa enterong kinaban sa pagrukyaw kan kamundagan kan satong paratubos. Ang RPN, DZKI Radyo Ronda, Iriga, Management and Staff, kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa indo nin mogmang Pasko asin magaya-gaya, matuninong asin moswag na bagong taon. Jamses Bike Shop, San Miguel, Iriga City and San Francisco, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Retired Philippine Air Force Major Audi Jose Ebias de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. John Ron Enterprises, owned and managed by Ronnie Losenia and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Kagawad, Lani Maestrado and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Gloria Casano and family, Zone 3, Cali 11, Santa Cruz Sur, Iriga City. Vicente O. Basagre, Alvens Construction Supply Trading, Zone 6, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Anonsasyon P. Blanco, San Roque, Iriga City. Former Councilor Dante Katangi Oliva, Santo Domingo, Iriga City. Ngo and Sons Trading Company, Iriga City. Dimaywat Fuel Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Sinon Dimaywat, located at Zone 3, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Honorable Punong Barangay Eduardo Dimaywat, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Councilor Jose Buboy Villanueva Jr. Lettuce Birthing Home, Caro. Honorable Leticia D. Moralde, Municipal Councilor Buhi, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry M. Botor and family. Governor Crisine Street, San Francisco, Iriga City. Pempe and Ami Rariza and children, San Miguel, Iriga City. Honorable Councilor Pongpong Ramos and family, Pato, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Jorel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Mrs. Comla Agato Peñones and family, Santa Cruz, Iriga City. Ma'am Jovi Urias and family, General Service Officer, Nabua, Camarines Sur. Mr. Anastasio Bong Bungalos and family, Municipal Treasurer, Nabua, Camarines Sur. Branch Manager Johnson Chan, Prime Water, Iriga City. Honorable Vice Mayor Vic Ramos and family, Bato, Camarines Sur. Honorable Nikki Lagrimas, City Councilor, Iriga City. Honorable Jeff Tino, City Councilor, Iriga City. Nancy Panga Blanco, Santa Justina, Iriga City. Attorney and Mrs. Ramon Cabañez and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Captain Ariel Losenia, Liga ng mga Barangay President, San Nicolas, Iriga City. East Blue Water Refilling Station, located at Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Owned and managed by Engineer Nilo Salazar. Councilor Daisy Pera, Trinidad and family, Santa Teresita Baao, Camarines Sur. Councilor Gali Bayos and Belen Lying-in Clinic, Baao, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Ang katuninungan sa enterong kinaban, ilugod ang magdanay sa satuyang mga puso, ngunyan na Pasko. Ang manehamento kan RPN DZKI Radyo Ronda, kaiban sa muyang mga sponsors, nagpapaambot sa indonin maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Nelita Marmol Gregorio and family, Carcidonia Street, San Isidro, Iriga City. Al Orlane Coco Lumber Trading,
Zone 4, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Mac Rizoco Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Iriga City. Ariel P. Blanco, OIC Market Superintendent, Iriga City. Honorable Jose O. Bagayoa and Council, Punong Barangay, Francia, Iriga City. Fish Vendor, Iriga City Public Market, care of Jean and William Vera and family. Railside, San Francisco, Iriga City. Honorable Ben Blanquera, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur. New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Dr. Ray and Doctora Corazon Villanueva Tanchuli, located at San Jose, Iriga City. Charlie J. Sapugay and Municipal Councilor Cherry Sapugay. Mars Flame, San Juan, Baao, Camarines Sur. Ellen O. Villanueva School, Saichis Trading, care of Engineer Ray Manaog. Helen O. Villanueva, Sagrada Memorial, Sagrada Buhi, Camarines Sur. Vilma Rebolado, Sari-Sari Store, Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur. GM Loboy Corporal, Prime Water, former City Councilor, Iriga City. Susi Amaro Baluis, Barangay Council of Santo Niño, Iriga City, care of retired Colonel, Philippine Army. Punong Barangay, Antonio Camela Serrano, Toroy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Dina Buro, Fashion Boutique, care of Miss Dina and Mickey Halyari Buro. 435 Zone 6 Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City. Honorable Johnny Nacario and family, Punong Barangay, San Vicente Sur, Iriga City. Honorable Gary A. Merino and family, Punong Barangay, San Isidro, Iriga City. Punong Barangay, Josefa P. Cabalquinto, Barangay San Ramon, Baao, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Jos Mabalos. Ang manehamiento kan RP and DZKI nagpapasalamat sa mga sponsors Gudiana Pasko, Ramon Salvadora, Rome, Italy, Mr. and Mrs. Francis C. Nacario and family, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City, Mr. and Mrs. Tess and Edgar Omurog, Zone 3, Bahamas Resort, Barangay Sagrada, Baao, Camarines Sur, Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur, and Board Member, Manny Noble and family, Honorable Edsel Serrano Di Maiwat and family, Vice Mayor, Iriga City, MGB Gasoline Station and Apple City Transportation, located at San Agustin, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Redanto Belleza, Salog Resort, San Vicente Sur, Iriga City, Armin and Bernie Guevara, San Roque, Iriga City, Mr. and Mrs. Dodoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City, Mr. and Mrs. Joel and Crisilda De Vera and family, New York, Buhi Police Station, Buhi, Camarines Sur, Police Colonel Rodrigo Benedicto H. Sarmiento III, Police Regional Office Number 5, Chief PSPG, Camp General Simeon Ola, Legazpi City, Mr. and Mrs. Jose B. Mendez Jr. and MRJ Glass and Aluminum Supply, Centro Street, Bulwang, Baao, Camarines Sur, J.A. Disquitado and J. Disquitado Builders, located at San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maricel M. Olivares, Zone 2, Barangay San Juan, Baao, Camarines Sur, Kagawad Neni Soriano Ablan and family, Barangay San Jose, Baao, Camarines Sur. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Welcome sa satoy pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Martes. Petsa 13 kan bulan na Disyembre taon 2022. Uy, pirang aldaw na sana, mapas ko na. Ngunyan na bulan. Madali nang mag-goodbye ang 2022, madali namang kitang mag-welcome sa 2023.
Yaon sa lado technical, Chief Engineer Lindon Toralio. Yaon naman sa transmitter site si Engineer Joanna Divilla, ang sa tong PSG naman Rodel Cesar. Digdi po sa information tadigdi si Jimmy Guanzon. Sa opisina ang sigisan ang gayong si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang samoyang apa. Diri man po sa luwas ang mga karonda. Bahad may mga maging newsmaker kita sa loob ng programa. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May have many more birthdays to come. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Sa mga mag-argo, ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa endang. Uy, sunod-sunod na po ang mga Christmas party. Mahala ta kasuod ma. Christmas party palan kan sanggon ang panlalabigan kan probinsya po ng Camarines Sur. Tapay ngenot ni Vice Governor Salvio Fortuno Jr. Asin kan mga miyembros kan Junta Provincial, asin mga staff. Siring man po, dyan sa Barangay Santo Niño, madali naman po baga ang Barangay Fiesta dyan. Mala ta nakaulay-ulay ko si retired Colonel kan Philippine Army. Ngunyan po, iyo ang Megos, matalino, guwapitong punong barangay. Kan Barangay Santo Niño, Iriga City, Honorable Antonio Sirano. Magayon na Kuya Manding ang chapel. Bagong pintura, antukawan, mga bagong ma-repair, ano ba, okay. Mga pinturado, luwas laog, kaya magayon na po dyan ang sa endong chapel. Pinagayon ni punong barangay Sirano. Dangan ang luhudan, Kuya Manding, agkukipog. Kaya di ka lamang malulugadan or makukulganan sa imong mga tulang. Pag nag-load ka, pag nagatinder ka kimisa, di ba? Oy, sabi kan mga taga-barangay Santo Niño, grabe daw po ngaya ang mga project, mga development, mga pagbabago, karahayan sa barangay mi. Sa pahinginot ni punong barangay, sa pamumuno ni punong barangay Antonio Tony Sirano. Mala ta sa anti-dispiras ninda, igwa dyan ng Beer Plaza. Berting magtagay-tagay Kuya Manding. Siyempre, alangan man ang pulutan dahil kita abuto na naman. Pwede maray pati makasikaso ni si Kap. January 8, Barangay Fiesta sa Endano. May plano pa pala na mapunan ang construction kan 2-story building with swimming pool. Yan po sa Endong Barangay. Sa kang covered court po nindo dyan, na consider yan through the effort of your punong barangay. Pati ang barangay hall, magayon. Ang palaog sa barangay hall, agko kiatop na maagi yan. Nga po nga ni kayo, may pathway ang may patwalk na dahil ka mababasa mag-uran man, may parang bago ang covered court, covered patwalk, napakarahay. Pati ang pagbaba dyan sa mga drainage, pinakaray pa. Uy, igwa pa dyan mga pakawat, ngunyan na pintak na piyesta sa Endo. Balik kita sa mga tradition, Kuya Manding. Ninulita, alawag na mabagaan mga health protocol mo niyan. Kaya may mga pakawat dyan. Lalong-lalo na dahil mahali ang mga pabayli sa mga hubinis, maging sa mga magurang or may edad na. Pero tibaga Kuya Manding ang may pabayli sa barangay, ano? Pag ma-celebrate ka na kapistahan. May search for Little Niño. Kaya dakulon pong nakalinyadang aktibidad na gigibon dyan sa Endong Barangay. Katakod ka na nagdadangadang na
barangay fiesta. Kana barangay Santo Niño, Iriga City, headed by our energetic, handsome, masipag, matalino, punong barangay, Antonio Tony Serrano, retired Colonel kan Philippine Army. Good morning po sa Endo dyan. May piyesta sa nayon pa po kamo ha. Kaya nagrahay na nga niya ako. Bonggang bongga. Maugmang maugma. Matauning kadakol na kaugma na sin kolor. Para po sa Endo pong patron di Santo Niño. Good morning sa samuyang guwapito ala kung igwang lapid fire, manding fireman kita. Dahil Sir Manding Fireman kita sa mo yung production manager, production director. Sige, baga niyo yung surat numero. Ay, time, daily time record baga kaya nga Joey. Wala ka na. Nya, kung ano doon ka para sa ika para iling ko, puro mabaga niya ako itong numero. Ito pala nag-ano ka, time check. Ay, ano to, DTR. Ayo. Tama man ang tao. December 1 to 15 pala na, no? Maray, manyan ta ngarig, ano na, ready na. Oy, good morning ki Ma'am Dorothy Barreta Amanse. And may gus, magayon, matinabang na Chief Political Affairs Office of the House of Representatives, Quezon City. Ma'am Dorothy Ibarita Amansi, good morning, Merry Christmas and Happy New Year. Ay, duman pa lang sa mga naka-live stream viewers, good morning. Sa mga nakaantabay man sa mga transistor radio, good morning. Sa enterong inaabot kan sa mong signal sa Rinconada, probinsya ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Tanduanes, Albay. Ano pang probinsya? Ang di ko nabanggit ko yaman din. Camarines Norte. Sorsogon, yun. Uy, sa Sorsogon da, magayunan na duman. Nagpapariyo na kan probinsya po ng Camarines Sur. Pero kung tutuson na rin na mas mayaman, probinsya manggaya kang Camarines. Kamsur manggaya ang mas marayray ang ekonomiya. Oy, alikay kita sa pagparakakan litson. Tauso na naman baga kaya ang mga Christmas party. Garo baga namamasdan ta. Good chow, pirmi ang pagkaon sa mga party. Ikay po kita sa mga mamantika. Tabaka kita atakihon ng high blood. May ipinadara pong komunikasyon sa Samoya ang opisina kan DepEd sa Iriga City. Naka-address sa endong lingkod. Greetings of peace. The School Division Office of Iriga City celebrates the 50th year of its foundation as a separate schools division in the Bicol region. As such, various activities has been, is and will be conducted to look back and take pride of the transformation it has from what it was before of what it is now. So may pagbabago pa lang na Kuya Manding, ano ha? Kaysa ka itong nakaaging mga panahon. Garo man sa mga politiko, ano? Sa politika, bagay ko man ngayon, pagbabago sa ngunyan, kaysa ka itong mga nakaaging panahon na administrasyon. May pagbabagong buti. Ay, pangyayari. Ay, good morning Kikong Sal Fortuno. Rinconada ta ini talaga udaki pagbabago. Pero meaning bukang palad pati. Yan, danang ibakiton.
Danang migra og kadi sa politika. Manoy Sal, ma-birthday na naman pati ako. Ay, amo pala, Congressman Sal. Ma-birthday na pala si Sir Manding Saryo. Dahil ni malilingawan ni Congressman Sal, si Kuya Manding. Because we recognize that the outstanding transformation, the numerous achievements and the challenges it handled are worthy of sharing. The SDO Iriga City will be holding a press conference on December 14, 2022, 8 a.m. to 11 a.m. Aralabig palan Kuya Manding ang press call at Iriga City Teachers Hall, SDO Iriga City Compound, San Nicolas, Iriga City. December 14, aldaw inining Miyerkules, sa aga na po ini. Believing that the media, print, broadcast, and digital is our prime partner in information dissemination. Since then until today, we would like to invite one journalist from your station to the said press conference. We thought that the conference will be a great venue to share with you our noble undertaking. Should you have any concern as regards this, please do not hesitate to contact us through the details printed below. We would be very grateful if you could join us in this activity. Thank you, and may the good Lord bless you more. Very truly yours, Ricky B. Sergio, Principal 1, DIO Designate. And noted by Danilo E. Dispi, School Division Superintendent. Thank you so much po sa invitasyon. Sure po na may ma-attend po dyan from RPNDCKI. Nag-ulay na kami kanina ni Sir Manding Saryon, sa mo pong production director. Sure ball. Sabi nga ni kayan, sure na sure po. Agong ma-attend from RPNDCKI. Sa sendo pong gigibo na press conference, katakod ka na sa endo pong School Division Office of Iriga City celebrates the 50th year of its foundation. Happy Foundation, School Division of Iriga City. Sa endo pong Foundation Day. Ano sir, kadakol pa kitang hanap boy, ilawag na naman si iba, no? Tangarik at yan, buhilo na naman kita sa tuyang mga pag-urlay-ulay. Ang programang ini hatod po sa Indo kan Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Salada, Max Protektado pa.
Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue.
pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mare, pabili nga ng sibuyas. Ipagluluto ko lang ng ulam ang kumpare mo. Saan ba nagpunta si kumpare? Ayun, nagtatayo siyang barong-barong sa ilalim ng tore. Ano? Mare, mapangagit sa tore. Tama ka dyan ate, maaaring magdulot ng panganib sa buhay at perwisyo sa komunidad ang pagtayo ng bahay o anumang struktura sa ilalim ng tore o linya ng kuryente. Naku, pupunta ko muna ang kumpare mo para mapagsabihan at maitigil ang ginagawa niya. Kapag nakakita ng ganitong gawain, report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Sa mga viewers ta sa iba-ibang nasyon sa Kinaban, mga Pinoy, Pinay, Pilipino, good morning. Sa lugar nindo, minsan mag-umagahon, minsan banggi. Kaya good morning, good afternoon, and good evening. Ang sa kong partner digdi sa technical, ang sa mo yung guwapito, hobby na chief technician, Engineer Lindon Toralio. Mga tugang, sabi sa balita, pagbagsak na kan ekonomiya sa 2023, dapat ngaya paghandaan na. Ay grabe man, ano. May mga nagsasabi po kaya nga masubasub lalo ang ekonomiya kan Kinaban sa masunod na taon 2023. Asin sarong tanda ini, or kaya ni ang pagbagsakan presyo kan petrolyo. Sa bagay po baga, pag nagtataas ang petrolyo, nagkakaigwan domino effect. Nataas ang mga ipanginot na barakalon, mga bayaran, mga pagkakan, pamasahe,
Yan ang chain reaction pag nagtaas ang presyo ng petrolyo. Alagad ang pagbagsak ng presyo ng petrolyo, maghihirap ang mga bansang nabubuhay rito. Kaya ipamanta sa mga nagpataas man ng presyo kan petrolyo na mayagpag man sa panahon ng pandemic. Halimbawa, digdi ang mga miyembro kan organization of petroleum exporting countries na may control na sa 30 to 40% kan supply kan petrolyo sa enterong kinaban. May mga mangyayaring makakaapektar po sa ibang nasyon araw kan pagluya kan mga negosyong kay po ninda para mag-aasenso. Sa pagsadit po kay kan shadilins or income or dilinsya kan mga ini, dahil nasinda basta makakabakal kang gusto ninda. Mga kapritso sa buhay. Kaya digdi maruluya man po, maluya ang kumpanya, nasa laugman o nasa luwas kan sa indang nasyon na nagsusupply sa inda kan mga pangangaipuhan. Sa mga infrastruktura, apektado. Digdi man maluya ang empleyado kan mga dayuhan, asin mga sadirin ng namamanuan sa local labor, sa sendang mga proyekto, mga infrastruktura, ospital, asin iba pang edifisyo. Kaya medyo magiging matumal ang turismo sa ibang nasyon. Ang mga bangko dahil man basta makakapagpautang para sa mga kapitalistang mga negosyante sa takot dahil makapagbayad ang mga ini. Maisip-isip man po ang mga oil producer, pinakadakula ang United States. Kabali ang OPEC, ang dahil makapagdagdag nin paghanap po nin mga petrolyo sa pagpatindog nin mga refinery na kaipuan kaniba sa takot na malugi sinda as hindi makapagbayad utang sa mga bangko. Pero may mga nasyon makikinabang po sa babang presyo ng petrolyo. Arog na sana po sa to sa Pilipinas na halos 100% importer kan petrolyo. Sa pagbagsak kan presyo kan mga produktong petrolyo, makukontra ang pagtaas kan presyo kan mga barakalon. Ma-income ang mga tsuper as an operator, kan mga pampublikong lunadan. Iyan ang mga chain reaction or domino effect. Kabaliktaran po pag nagtataas, pag nagbagsak man ang presyo, igwa manggiraray pong maray na epekto yan. Sa nasyon po kan Pilipinas. Dahil ma-demand nin taas sa pamasahe, ang lado kan transport sector, lalong-lalo na perwisyo sa mga pasahero para lunan. Pero ano po, paano man po ang produkto tang pang-export? Mga OFW na mapupurnada man sa kawaran po nin malalaugan po nin trabaho sa abroad. Oy, ang mga bayani ta pala na mga Pinoy, overseas Filipino workers, good morning. Mga bayani kayo para sa amin. Mga dollars earner, dolyar man ang remit sa Pilipinas. Kaya mababawasan man po nindakula ang paglaog kan mga dayuhan na mga dollars, foreign money na kaipuan kang gobyerno sa pagbayad po ng utang kayo. Saka mababawasan man po ang mga
pangangaipuhan. So, ang dapat gibuon daw, maghanda, magpreparar na. Ngunyan pa sana. Maday pa naabot ang 2023. Madali na pati. Kung magkatotoo po ang recession o pangluluyakan ekonomiya kang kinabahan, dapat nang maghiro, lalo na ang gobyerno ta, para maatubang ini na dahil magkaigwanin krisis ang Pilipinas sa mga kapitalista, investors, sa kalakalan, sa turismo, sa empleyado, kano OFW, asin iba pa. Dapat po aramong kang gabos paano kita mabubuhay sa sariritang mga yaman. I-prepararan sa diri sa pagpasenso kan mga ini na dahil kita po nakahandig or nakaasa o nakasandal sa mga dayuhan para lang mabuhay. Ang corruption po sa paghakbon, pagtaban kan pirak sa kaban kan gobyerno o bayan, sa pagsasamantala sa mga namamanwaan, dapat man na runuton ini. Durugin na parang pinong-pino. Durugin para may magagamit sa nasapat na pundo para sa ikakaray po kan lambang Pilipino. Saro po sa mortal sin po kaya ini ang korupsyon. Dapat mahali digdi po sa nasyon kan Pilipinas. Igualang po kayang napurlan asang sa korupsyon. Ang iba malunsi na sa kagutuman, kulang na sa pagkakanasin sustansya sa lawas dahil sa pagtion. Tan iba man po kaya mapagsamantala sa kaluyahan kan kadaklan. Oras tangon yan mga tugang, 10:24 in the morning. Uy, lang dali sa na daw kan oras. Ano po? Hoy, marinaaga po sa City Hall, kan Iriga City, sa pahinginot ni Mayor Rex Uliba, Arriba, Iriga. Mga inot, may nag-aapot, ano nga yung Arriba? Garo man sana niya ko yan, abante. Kung sa English, go. Go ahead. Dahil po sa mga dakol man na pagbabago na, sa bago asin presenting administrasyon tango niyan, nahiling man po talaga ang karahayan. Na-interview mi kasudma ni Karondang Philip Barasina, si City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Si Attorney Wapi sabi niya, sibot pirmi si Mayor, gabos na sektor kan syudad, sa iyang pinagtataan priority na matabangan. May mga okasyon pa siyang piga-atindiran as guest speaker, mayor na bisita, may birbit-bit pang ayuda. Pero sa naiyapot ko, nagtaas po pala ang local revenue collection. Hali sa tuyang local revenue or ang local revenue collection ta nagtaas compare kan previous administration. Hali sa tuyang economic enterprises, hali sa economic activity na pinagigibong niyan, kaya nagdadakol po ang income kan Iriga City sa lokal na koleksyon. Ang slaughterhouse sa nagdakula na po ang income, ang market. Ini pong bulan na Disyembre, nagkaigwang night market. Pero dahil man po nakasagabal sa bulos kan trapiko, nag-start 7 o'clock ng Banggi up to 12 o'clock. Igwa po kita digding karnibal. Nataning chance sa mga negosyanteng
negosyo na mayong arkila, makuha lang sindaning business and mayor's permit sa City Hall. Magin ini pong mga negosyante dyan sa food fair sa Laugcan City Park, nabubuhay po ang sa tuyang ekonomiya, naglilibot, nag-iikot ang kwarta. Kaya maray po ining mga programang iningon yang kan local government. Napaka-transparent po ngunyang kan sa indang administrasyon. Saka maugmaan Christmas ngunyan kan mga empleyado asin ilidong opisyal kan lokal na gobyerno. Naitao ang 13-month pay, 14-month pay, agko pakikas bonus. Magin ang mga job orders, gabos yan pauugmaw. Magiging Santa Claus pa palan si Mayor Rex Oliva. Oy, garuman yan sa party kan nabuwa. Sa pagi ni Mayor Persim Bulan, garo 16 ngunya na bulan, ma-celebrate man sinda ning Christmas party. Dati-dati po, ang Santa Claus nindong si Mayor Persim Bulan, igwa mga parapol na mga appliances, asin kadakol pang iba. Nananao pa ning kwarta as regalo, pamasko niya sa mga empleyado. Tapos may parapol pa yan. Baka maging mayor na bisita nindo dyan si Governor Luigi Villaferte and Congressman Mix Villaferte. Mga tugang ining bill versus no exam sa mga estudyante na dahil nakapagbayad tuition. Ini po pasado na kuno sa Kamara Baha. Pasado na po sa ikatulo asin ultimong pagbasa. Third and final reading ang proponidong lay. Nagbabawal po sa mga eskwelahan nagbabawal po sa mga eskwelahan na dapat tugutan nindo ang mga estudyante na makapag-take nin exam, dawa day pa po bayad ang sa indang tuition fees o matrikula. Ano ba po kayang eskwelahan? Igwang mga policing sa garo anti-progress na ang nangyayari kan ibang eskwelahan or antay na laban sa edukasyon kan lambang estudyanteng medyo tios man na dapat makapasar. Kaya dapat dan mga eskwelahan dawa day pa po nakabayad tuition ng mga estudyante do patay ko nindo ning exam. Hindi ba man kaya medyo masungit? Oy, bawal na po yan, may lay na po kita kayan. Pirma na sana po kan Presidente Tanala tong kani. Sa botong 237, pabor. Saro na pong pusog na House Bill 6483, an act allowing college students with unpaid tuition and other school fees to take periodic and final examinations on good cause in justifiable grounds. Ipinunto po sa proponedong House Bill or proposed bill na dapat i-accommodate o intindihon ang kamugtakan kan mga estudyante na posibleng nakaatubang sa mga emergencies as in iba pang sitwasyon kaya dahil nakabayad ng matrikula as in mga iba pang bayaran sa eskwela. Ninhuli po kayo ni mayong sisayman sa mga estudyante sa pampubliko o pribadong eskwelahan ang pagbawalan na makakuha po nin periodical or final examination ang mga estudyante nila.
Ninuhuli sana sa dayo ipabayad ang tuition, asin iba pang bayaran, matrikula. Kasunod po sa House Bill, nakapalaman po digdi sa rupaan kan House Bill 6483. Tatawanan naman ng diretso karapatan ang eskwelahan na daiman itao ang clearance or transfer credential kan estudyante hasta sa mabayaran man kan mga ini ang sendaman na pagkakautang. Para solbod siko, bayad mo na bago gaw-gaw kan diploma asin man mga mga credential. Asin ma-clear man, magagawa ka man ng clearance sa eskwelahan. Fully paid. Yeah. Nagrahay na baga, naarog ka. Pabor mo na. O, yan. At least may chance ang estudyanteng makagraduate. Iyo po baga. Ano ba pati nagsusuicide na ta? Garo ngaya. Pigriringisan man ngayon kan maray nakapalaran ang sarong estudyante kan sarong eskwela. Oy, ini daw mga isabong na ini, pundoho na daw ini, sarupan ni sa nakakaroro kan ekonomiya. Mayong padudumanan po ini. Dumampo na sa ibang lugar, ang mga iri-isabong tubrag na. Pero ano din may mga isabong daang nangyayari pa. Lalo na sa mga legitimate cockpit arena. Aram po nindo kung ang mga Pilipino dahil lang tukdoang kang gobyernong maging parasugan, ay di ko na tranquilo ang pagbuhay-buhay kan lambang pamilya. Ang iba po da kaya sinasaranraan na ang mga propiedad, makapagpusta lang, ano po, or makasugal sana. Or sa mga pulis eskalawag man, anggot man dyan ang sa endong pinakaama ta kan PNP. Magindigdi po sa probinsya po ng Camarines Sur, pag pulis na ma-inbilto sa droga or magtsyungki, ipaparehab tulo sa kaedad drug test. Tapos pulis na para absent, para luok sa trabaho, perming late, may kakalagyan ka mo. Matapang po ang sa tuyang estrikto sa trabaho ang sa tuya pong provincial director kan probinsya man ng Camarines. Pag natunogan na may paratsungki, iano katulos, drug test katulos. Pag napatunayan, dumang ka sa rehabilitation para magbagong buhay. Matindi po ang patanid ang babala ni Department of Interior and Local Government Secretary Binhor Abalo sa mga miyembro asin opisyal. Law enforcement agencies na nagigibo ng karatan, lalo na ang mga inbulto sa illegal na droga. Sabi po ni Abalos, malansar siya nin madugong kampanya laban sa mga skalawags asin mayo siyang sasantuhon. Aber daw, mas danta daw. Tagita mga meron sa namang kita. Mangyari nga ba? Ang babala po ni Abalos, kasunod kan pagkakadakop sa sarong opisyal asin tulong miyembro kan Philippine Drug Enforcement Agency PDEA. Kanakaagi pong simana sa Barangay Upper Bikutan, Taguig City, nagsagibo ng bypass operation ang mga pulis. Asin nagkatarakma ang PDEA agent na mga ini, Southern District Office
Chief Enrique Lucero. Enrique Lucero as in agent na si Anthony Vic Alabastro as in si Jairi Llaguno. Ang driver pa kan na mga ini na si Mark Malyo. Ang nagka-arrestar nakuha sa mga suspek ang 2 kilong gayong shabu, nagkakantidad ng 9.8 million pesos. Eh ano na tayo? Lawmaker, lawbreaker. Ay Diyos ko man tayo sa Pilipinas. Only in the Philippines. Sabi raw, nasa linya ko niyan si Karondang Philip Barasina alias DJ Pogi. Good morning, Lip. Kami. Salamat, Paring Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Sabi ko, haliunan bulan na Disyembre ito magastos. Magastos. Nakakalahandaan mga teacher. Oo. Sa Kadakol Party. Pero invited baga ka mo kita sa DepEd Iriga School Division kan Iriga City. Firmado pati ni Superintendent Dispi. Sabi ko kasi Kuya Manding na matinder. 8 to 11 sa Agang Priscon. Ta foundation pala. Foundation ka na Iriga City Schools Division. Opo. Oo. Kaya kamunduhan na lang mag-attend sa Priscon tomorrow. Pwede man. Pero it all you can. Eh, siyempre, alangan man it all you... Dapat it all you can. Payo nga niling yan. Maluto. Oy, ang makiter man dapat ako kimaloto. Talangan man na puro panira. Oo, ganyan masakit bagas. Di yung gayo ka. Ikaparanap sa 20 pesos na bagas na BBM, digdi sa probinsya, mayo man daw nag-aabot. Mayo pa da nag-aabot. Sa Manila, daig ba na? Paray pa sa Purpe, sigwa na daw ang bonus. Ay, among nga ni. May pang-Noche Buena na. Mag-miyembro naman kita sa Purpes. Ay, disqualified ka man. Pambira. Inot, teacheran agong bawal. Dahil magpintura kitang ito, sagin-sagin man kita IPs. mga tugang na yun. Garo IPs ang dating mo pala. Garo Vice Mayor. Nawa ito, firming mata. Ay, interview daw si Vice Mayor. Baka yaon dyan sa enda. Pangirit lang ako kan panahon mo niyan sabi nga ni Freddy Aguilar, tawanan na lang ang problema. Tawanan mo ang iyong problema. Duman sa Santiago, karon ng Joey, kadakol mo niyan mga nagagadan. Tano? Garo natutong grubagan tao sa Santiago. Ulay ko baga, anpiste sa manok lang. Ay, pati sa tao, sunod-sunod na nagagadan duman. Grabe, Ay nga ako makahadit na pag-arog na kanyan barangay. Interview daw kung interview daw si Kapitan kung ano ang mga kausa. Mapangirit ka lang kung si Kapitan naman magsimbag. Taka ito, nagpa-ariglo sa barangay. May inariglo siya. O yan, sabi ni Kapitana, naggagapo nga sa Indo, duman sa inariglong piggagapong harong. Dapat niya apag na sana, magkuha ka mo, buno sa puting manok. Mag-apag? Oo, tanganay ngayang mawaran para gapo sa Indo. Ay, pambira man niya ako si Kapitana. Tano man, taong lipod ang nagagapo. Takay puan pang mag-apag o kapre. Garo-arog kayo ng gustong paluwaso ni Kapitana. Ay, pangyayari. Pag-arog na niya ako kayo na nararigluan sa barangay, talagang madugo. Madugo, tumamugot ka rin puting manok. Makakon mo yan na pagkagastusan mo pa siya nagre-reklamo pa lang. Oo, kaya napangirit ako ito kay Kapitana, Manya ako nito nagpaparatubod man kan mga pag-apag na yan. Dapat kayan, pasantiguar. Pwede. Sa San Isidro, taradakol para Santiguar. Oy, day, maglaglukod ng CCTV, itong pigagapo, narong, tangarig mahiling kung sa'yo nagahali. Na kaya mayo nang nagagapo. Ayo, maray man, mabibisto na kung sa'yo paragapo. Nakatakot na ba sa paragapo? Tas yan naman ang gagapoon ni Kapitana. Pag nabisto siya. Si Kapitana ang magapo. Tapos kita. Tapos pag ginabo siya ni Kapitana, maapag siya. Siyempre, arog yan katong sa Biblia. Ining taong, ining paragapo. Daroon sa plaza.
Ang mga ginapo ka ni, magpurot gapo. Gapo amanin doon yung taong ini tayo ni nagkasala. Kasalang panggagapo. Ang masakit ka rin, hindi sa kinaban, tamayo magkasalan, piggagara po. Eyo. Ito ba ka sa Biblia? Ito, Maria Magdalena ito. Oo. Na ini nga yung taong ini asawa ni ng bayan. Makasalan. Dapat nga kani padusahan, gapuon. Sabi man ni Jesucristo, sinalo niya si Maria Magdalena. Yan. Ang sisema na taong mayong kasalan sa sendo, magpurot ning gapo. Gapo anindo ang babaeng ini. Tapos. Mayo man baga nagpurot gapo sa puro pala makasalan. Ang kaswang yun, nagagit Puro yung Maria man pala makasalan Magdalena. ng tao, ano? Grabe talaga, ang tao. At ang taong mayong kasalan, kung inot, bako kang parabuti. Kung parabutig ka, kasala na tulos to. Oo, pambira. Oh, iyo baga. Oo, saka ito bagang mga nagkakanulo nin kapwa. Ang pagkakanulo ng kapwa, sisengaya ang Judas Iscariote. Yan. Sabi nga, kung isay ang nagpabakal kan bulawan, Mayo man baga nakakatokdo. ang matukdo dyan, so hapon, kaya Yamasita Treasure. Yan. Uy, kadakol lang nabubungkal na mga daga, kausa na lugod nining landslide kang kahanap kan Yamasita Treasure na ini. Kadakol bagang naimbulto ng Pilipino sa mga treasure hunting na ini. Oo, dyan nga ni sa Santiago, Iriga karon lang Joey. So, nagpapara treasure hunter dyan na praning. Si Sende mapapraning sa gastos. Grabe ba kang gastos kan pag treasure hunting? Mayo man ako ang bulawan, so nagluwas laboy. Bako lang yan. Minsan, napapabakal mo. Ito bagang itong tagamid niyang barkada ta, kampanaw na ipabakal suwarong sa kasi auto ta, nagparapat treasure hunting man. Mayo, saro sa naman ako ang plato. Bako pang bulawan. Itong anong apot kito, itong plato bagang mapapasaon na kampanahon sa Suanoy. Porcelain. Porcelain pang nako, bako man bulawan. Ay, pambihira. Tig parabot surno man kay katong digdi nga kita magpakaluta. Yaw nya digdi itinalbong ang kayamanan nga ni Yamasita. O naipabakal suwarong, naipabakal sa mga auto. Nagtios. Inatake sa puso. Duman sa Santiago, dahil ko na pati nahiling, na praning ta. Ngaya, maduman nga kita sa Legazpi, pigpaparagda ko sa dinar nga. Tay ko nga niya Masita Treasure digdi sa daga ko. Yan. Tapos, ni dyan sa Banuan kan buhi. Ikaw nga digding agihan kan mga bulawan. Tapos Pambihira niya ako. naibanan mo man. Hindi, dahil kumampigiban. Maano niya ako, kita duman sa DNR Regional Office. Tayo nga dumanan na katibayan na andaga ngayang ini sa Muya, igwang Yamasita Treasure. At duman nga ni sa Kalawag, kan naka-star duman tong tiyoong ko. Nagbaba na ako, digdi ko la. Inimbestigaran ko, itong Chinese duman, nagparapat treasure hunting, bako man bulawan siya nagkakuraan, nagkorupsitan sa mga tubig, ta nagkaturumbok sa mga mga tubo kan tubig, tapos igwang burabod na tiro nang nagbaba duman. Niya ako nang ginibo man kanto galsik man na yung rapaduha daw niya ako yung mga amigo.Ag-araw kayan mga kaisipan talaga. Ay, grabe. Kaya ito sa Banuan ka na buhay, dyan sa Buraburan, kan mayor pa si dating Alcalde Jones Belsa, guwaman dyan pigparakalot. Ata nagiging kao sa lugod ng landslide saka plus flood. Taso, iskwilan kakain, uro ilaga pang bumagsak. Pinatambunan ba ito ni dating Mayor Jones Belsa? Ayuta! Ay, delikado tong maglinog lang ng mga intensity 4. Remate to. Rarauton sa nanganin doon mga eskwelahan digdi sa San Vicente, Buraburan. Uy, ano man daw kayo ni mga, maray pa dyan sa mga na lang, sa Camarines Norte, itong mga parasisig ng mga Iyan, sige man yung karalot baga, itong mga nagpaparakalot bulawan. Oo, kundi duman, sa roda ito sa kausa, kaya dahil na nanggana si Governor Talyado. Sa kadakol palang pigparapakalot ng mga bulawan. Tapos, pero sa iba dahil manawarasan yan mga bulawan. baka sa nakakalot bulawan,
Baka si nakakalot bulawan, imbis na mangyaman, iuhulog naman sa pagparakalot na grarom na. Tapos, kung narog na kayan, Masakit yan. basado sa mga istorya kan mga... Ano nga ning apod kan business na yan? Yan, magpaparakalot ka ning mga ano kan bulawan na yan. Parehas man yan, treasure ano manggara yan ting. Mining. Mining yan. Mina. Diyan sa Camarines Norte, grabe ang mining dyan. Iba man ang treasure hunter, sa palaran pa yan kung makakuha ka nin bulawan o day. Pero ang mining, talagang mga lisensyado po yan na nagmimina. Dakol mining operators duman sa parte kang Camarines Norte. Oo, ang Camarines Norte, kadakol na dyan bulawan. Kaya nangyayari, may mga illegal mining naman. kaya baga binaba man mga lugar dyan sa parte kang Norte dahil dyan sa mga mining operation. Saka, igbabagad dyan kay itong anomaly ang nangyari tabi karon ng Joey. Itong nagbaradilan, si Colonel Marantan, yaon pa ito chief of police sa parting Batangas gadto, Laguna. Ano man ta nagbaradilan? Subot, may ilulusot na bulawan, haling Cam Norte. May kasuguan subot, tining si Dipuntong Presidente Noynoy Aquino. Ay, amo nga. Kaya, nangyari, nawara sa bulawan, nadararakan ban. Ay, Isus Maria. Pagpurutukan, biglang nawara sa ban, nawara man sa bulawan. Ay, inay ko man. Kaya dipisil ang mga pag-aro kaning sabi nga ni kan, mga kayamanan. Kadakol manan, nagagadan minsan. Sagkod sa gunyan, kadakol pa nagti-treasure hunting man kani yung Yamashita treasure man na Oo, siyempre, di ba, nagsasapalaran na, kung tios man, maray na yan yan. Mare pang pagparakalot mo ning daga na nagrarom na kahanap nin mga bulawan kayamanan ni Yamashita, itanong mo na sana yan dyan sa palibot kan harong mo, nin mga gulayon, makikinabang ka pa, bango ilip. Dahil nga nalip. Bigla kang naputol, idol. Ayan. Okay. Balik kita kay Karondang Philip Barcena. Naputol ang sa iyang line. Ito, saka sa tinambak, igwa man na itong sabing nagkakabod. Kabod? Ano man ang sistema kang kabod? Ayan, so, pigsisir ni Baga, garo nigo na kahoy, ang pinakatahaw kayan, dyan natitipon, subutan na bulawan. Yung mga pinong sirniyan yan. Oo. Pigpapara paikot-ikot yan pag nakuhaan duman sa may sapa itong mga saradit bagang bulawan na sabi, may puti, may nagiyilo-yilo. Kung dahil maswerte duman, so nakakuang galuya. Dahil man siya nagkabod, pero nakuha niya duman sa may mga lumot na igwang galuyang bulawan, naghali na duman. Inay ko, sayang ka ito, no? Swinerte, dahil swinerte siya. Sayang ka itong mga nagparakalkal, taday bako ang nakakuha. Kaya minsan pala, halimbawa, ining mga nagkakabod na ini, nagmimina, pag nag-iiriwal sa buot, dahil tinatawanin swerte. Dapat pala, nakaswerte. Dapat pala, hindi ka na nakikiiwal. Yan. Nanganing tawan kaning grasya. Yan, narog pala niyang kayan. Kaya i-apply tayo sa sadiri taday kita magparapakiiwal. Ako kita kipamaskong niya na December. Ako nga ni, dahil makikiwal, kundi minsan bagay, iniiwal. Ayan ang kapalaran mo. Ayan ang kapalaran minsan mo. Minsan nangiiwal, misis. Kaya sari na naman ikaw maturog. Yan. Ayan lang mag-arog. Ay, pangyayari. Kaya minsan si Idol DJ Mandy pag-abot sa misis. Ano na siya? Karahayan. Clean living person. One wife advocacy president. Si Rap. Sana all. Sana all. Kaya minsan makonsuela na buhay digdi sa akin naman. Dahil ka na nag-interview yung mga tugang tang ito dahil ka na mga nag-interview dyan. Kunyan, ito kaya ang tugang tang itong duman Santiago. Sige na bagan ko pa minsan pag nakainom sa rumpurog. Dahil feeding interview na bagay, palmay tarang. Madali na siyang maburat.
Kay katarang ito, San Miguel, Arcangel, pagpayun mo to. Dapat interview pag di nakainom pa. Oo, ang matugang niya itong ito, anggot kay Aliana, anggot kay, si Saruman, si Provinciano. Si Coco. Anggot kan magduman so Provinciano Party List, so mga tugang niya itong pinakakanin kunyan, ito bagang pinakakanin na itong sopas. Macaroni. Oo, naburat na sa ibang mga tugang niya itong uminabot si Ma'am Dote Amansi. Butigin niya ka. Sabi nga, yan si Aliana. Tapos nga si Coco Martinsario man niya. Kan si Ma'am Dote na nagtataram, sige lang kurahaw, kay tungtugan niya. Butigin niya. Tigwa para abangan pa lang si Aliana. Dahil mong kayo naintindihan ninda na ang probinsyano, party list, iba man yan katong ang probinsyanong pelikula ni Coco Martin. Iba man yan. Then, pagbasol Linda, itong mga tugang niya itong kanan mahilig si Ma'am Dote. Ay pambira niya ako. Minsan, makonselohan. Interview ng mga tugang itom kung paano ta maririkasin da magsakat nyug. Ano ba yan? Dahil nagsasakat, hulog lang. Hulog lang minsan may nagtutulay-tulay pa. Kaya minsan makonselohan na buhay digdi sa kinaban. So, initabi karon lang yun sa mga heras na informasyon, mag-ngirit-ngirit na lang kita kawan Pasko. Krisis. Igwa man giraray papaskuhan ang mga kababayan niya itong mga Pilipino. Oy, ano daw mangyari pa daw itong mga tugang itom nagpipila dyan sa Sarong Universidad para pamaskuhan o dain na daw mangyari? Depende yan kay Presidente, kay Atty. Mickey Ortega. Kan buhay pa si Papa niya, nahiling ko dyan mga tugang itom nagpipirila pag December, pigirregalawan to ni Sir Nonoy, baga kampanahon. Oo, kung ipadagos ito, di mas okay. Sa bagay, yan man si Gub Luigi sa kasi kong mix na nagpapadangat sa inyo. Tabangan mga pagtao. Pag na-interview ta, i-suggest ki kong Mix Villaperte kan Rinconada and Governor Luigi Villaperte kan Camarines Sur na ang mga tugang ito sa Rinconada, panawanan food packs. Ngunyan na Pasko. Para may pang Noche Buena. Tama sabi ni Ban naman kan, sana all. Yes, sana all. So, halidigdi sa kuyang location, hindi man si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Salamat na maray, Karondang Philip Baracena. May tada pa kitang hanap buhay, masabay na ko magpaaram sa Martes na edisyon kan programang Bicol Connection. Nakaran ni Karondang Philip Baracena, nakaibanan to sa lawag kan programa. Sa lado technical, Chief Engineer Abilin Don Toralio. Sa information, si Jimmy Gonzon. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligacion. Ang samuyang magayong-gayo na apat. Sa ngaran man ni Production Director Manding Sarion. News Director Tiglo. Siring man po si Joanna Ardibilla sa transmitter site kay Banan si Rodel Cesar. Ini po si Joey Lim. Salamat kan sa intong pagantabay. Standby sa masunod na programa. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time!
Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2.
Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. M. Luwilier, tulay ng pamilya.